Wah, amangboru. Nunga mangarade amangboru. Nga ada, stop, ada, stop, ada. Ro ma, nga ada dia. Jadi, di hamu boru, bere, ibebere nami. Songon i ma hamu na marhata. Boru, bere, ibebere. Parjolo ma mandok hata. Sisada hata ma hita. Gabe ma, manang i ma, ia ma, manang i ma, boru. Jadi, Bapak, tubu ma parjolo. Manang, bicara masalah tubu ma. Atau, masa berapa parjolo? Memang. Jadi apa yang pertama? Soal hata? Ya, bicara apa? Jadi, di bawah apa lu? Oh, iya. Soal kami, rombongan sian Berawa, sian Tubu. Nama karakter, cuma. Nah, lu kagak bicara kami, lu kami kagak bicara. Ya, kita sadari itu. Tahu. Jadi, itu maksudnya ada apa, Bu? Makanya kan pengen ngaku, sanggup. Mungkin kalau sudah sini tahu kan, mungkin kalau pola pikir ada jumpa. Saya mau jumpa, Bu. Akhirnya, sudah, Bu. Jalan ke sini, Pak, Bu. Jadi, kok orang tua lah. Yang gue butuh, cengeng doang. Jadi, mungkin aku kena kali. Sama orang tua kan juga. Ya. Molo tung pe di Perawa, molo tung pe di Maringan. Tong ma ingot kan, tong do di so, ya. Jadi, dua puluh. Seperti kata tua tadi, ya. Kalau dulu kau lagi 60, sekarang ini kamu seperti ini, ya. Saya tahu pertama itu. Dua pertama itu ini. Ada kami ini, nah. Kalau inang itu, kalau kamu, ya. Ya, ya. Jadi, kalau ini kalau nang Perawa, Perawa, om pakai Perawa, Perawa. Kasih Perawa muna. Derek lo. Jadi kami 20 mobil dari Perawa. Kasih kami apa namanya, kita keluar dari Perawa, ya. Derek lo, pulang dari tadi. Kalau punya aku, bilang-bilang, ya. Gimana tadi orang harus dari Perawa? Lima anakku, mereka banyak, kalau dia baju. Jadi, kalau yang terima itu, Pak, di kampung, ada yang mengurungkan. Oh, iya. Oh, tapi ini akan dulu, Pak. Jadi, di sana, Om Hanes yang koma di Purba, di Labuan Perahu. Serta cerita kepada beliau raja, beliau Hanes, Bapak Ibu. Jadi, kata kami, mengadil menanti undang-undang, tapi kalau kami sekian semua nama guru ini, yang mati sudah jalan, Amang Boruku, sudah sekali pasang, Pak. Hubungan di pengantin. Ate. Jadi, on ulos kesepuhan on sian Perawa. Jadi, bahasana, kalau sudah dong kamu di Perawa, Jadi, masih tengok pun, so. Ai, na jelas, ini pasal hamu ma ro, tangiang naung dipasahat Gabe ma, gabe ma. Sekali waktu di kami ada yang harus yang Perawa. Asa tangkas ma hita 20 taon. Parjolo ma, tuan guru nami Silitonga. Ai sahuta hita dison jala saparadaton. Mauliate ma di Debata, nga dapot na sijagaan ni jumpa nami di dua. Nunga hot be panewaan ni boru nami na gabe parumaen muda. Anggiat ma tutu angka damang on, boru nami on, gabe suhut japang on, suhut ni tua. Gabe sibuat tua on di hamuna keluarga na amangboru nami Silitonga. Jadi amangboru nami, dongan nami ma tu hata ni natuatua. Asa sangaragu ma na tubu di robean, panepanena pinarba tu haraharaan. Asa tung ma di hamuna barita panggabean, sangkap barita parhorasan, sikompol ma tong di haliang ni angka pomparan. Tu boru nami, tu hela nami. Tu boru nami, terpaksa do keluarga nami. Alana anggo bapam dohot omakmu di Perawang do. Alai hami di Sos Pinau Raja, na opat marhahamaranggi, terpaksa do omakmu. Molo manang barita gurung, dipertangkasi ito dohot hela nami dohot omakmu. Sada do hami pomparan ni Ompunta Silaban Raja Sos Pinau. Opat ma simuna. Si nomor tolu ma bapam, di Sos Pinau. Alani tangkas i. Ndang ingkon dulu. Na horas ma dison asa adong pangalualuan. Atik adong dua angka ulaon las ni roha, ndang parjolo tu Perawang ito mangalualu. Godang do hami dison, Bapa. Molo di Kuningan, na hampir maratus. Molo di Kota Pekanbaru, hampir 1000 KK. Pomparan ni Ompunta Silaban Raja. Alani, unang ma dia ito di boru nami. Atik adong ulaon do, atau pangalualuan tu angka bapam na adong di Pekanbaru on. Alani i anggo huboto sian hami natorasmu na adong di Pekanbaru on, hata ni Debata na gabe ojahan di pardongan saripeonmuna, i ma pehompanmuna. Jala i ma ulaon hamuna. Porsea ma hamu di Debata, molo hot hamu diojahi di parrumatanggaonmuna di hata ni Debata. Na pinasahat naposo nai, pos ma rohamu, denggan ma mardalan rumah tanggamuna tu ari na mangihut on. Alani i pos roha nami di ari na mangihut on, pintor hatop ma umas tujuan ni Silaban Raja. Alani i, di las ni roha nami do, roha nami angka bapa martua marlas ni roha. Marhitehite ulos solop, ulos na ganjang, sitorop rambu, dohot ulos na hapal. Asa diulos ni Debata hamu. Marhitehite tangiang nami tu Debata, gabe sitorop pomparan hamu tu ari na mangihut on. Asa songon on ma dohonon nami songon hata ni natuatua. Asa trintil sanggar ni buhurna ninna, na di tarugi ma tu sunggapa. Tangiang nami hulahulamuna antong, dihut hamu mangabingabi anak, jala hatop ma umpama boru. Asi ma roha ni Debata, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, jaloonmuna tu ari na mangihut on. I ma na hata sian hami dongan tubumuna. Silaban Raja na adong di Pekanbaru on, gabe ma jala horas. Mauliate ma, mauliate ma, mauliate. Suang songon i ma amangboru nami Silitonga. Ro do hami sian Perawang. Lewat ide sian Batari Saoloan. Di Simarmata ni hela nami. Jadi, ro so pikir hami ro sian Batari Saoloan, balas ma roha amangboru. Hata ma na manggohi pasupasuna saluhut hita. Jadi, sai do hami hela dohot boru dohot bapa. I ma goarna SM Batari Saoloan. Tung so pikir hami, bagot ma rohamuna. Sude hamu, luhutna amangboru nami.